Yn y fideo hwn, fe drafodwn ni'r amrywio sydd gyda ni yn yr iaith Gymraeg weithiau. I ni'n gyfarwydd ag amrywio yn y Gymraeg o ran gramadeg, geirfa ac acen, sef yr ynganu. Mae'r map ar y dde, enghraifft, yn dangos ble mae i bedol yn cael ei hynganu'n y neu'n i. Yn y sesiwn hyfforddiant, trafodwn ni beth sy'n berthnasol i ddysgwyr yn eich ardal chi. Ydy pobl leol yn ynganu mewn ffordd sy'n wahanol i beth sy'n y llyfr cwrs, enghraifft? Sut gallwch chi helpu'r dysgwyr gyda hyn, ac ar ba lefel mae'n briodol? Dyma chydig o syniadau am nodweddion Cymraeg llafar i'w hystyried fel enghreifftiau. Mae f ar ddiwedd gair yn gallu cael ei gollwng. Nesa, diwetha, cartre. Ond ai pob gair? Ydy pobl yn eich ardal chi yn dweud haf, araf, afi, neu ha, ara, ai? Beth am neu ai mewn sillafau terfynol diacen? Y duedd ar lafar yw ei bod nhw'n yn y rhan fwyaf o'r wlad, ond yn a yn y gogledd orllewin. Felly, gwahaniaeth neu gwahaniaeth. Cadeiriau, cadeiriau neu cadeiria. Bore neu bora. Mae dysgu pa sillafau sy'n gallu diflannu ar lafar yn ddefnyddiol pan fydd dysgwyr uwch yn gwrando Radio Cymru neu S4C yn fwy rheolaidd. Stafell, steddfod, di, na. Sut ydych chi'n dweud y geiriau hyn? Oes llafariad ymwthiol yn ymddangos cyn y gytsain olaf, neu ddim? Llyfr, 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 Lloegr, Lloegr. Gwrandewch arnoch chi eich hun yn siarad. Beth sy'n naturiol i ddweud ar lafar o ran treiglo? Byddwch chi'n clywed neu efallai'n defnyddio yn Gaerdydd, i'm ham hi, siop jips, neu dyna pham. Pan fydd dysgwyr yn clywed siaradwyr iaith gyntaf yn siarad yn enwedig, maen nhw'n gallu colli neu gamddeall fersiynau llafar fy, ei, ein ac eich, sef yn, i, yn ac ych. Pethau fel yn enwi, i thad i, eich plant chi. Beth am ynganu cyflym? Pan newch chi ddarn gwrando ar lefel uwch yr enghraifft ar ôl clywed rhyw frawddeg maen nhw'n ei chael yn anodd, beth am ysgrifennu'r peth fel hyn i'r dysgwyr gael gweld beth sy'n digwydd ar lafar? Ta'r gloch ti'n gadael? Ti'n mynd i wneud e? Lle ti helpu fy meiliad? Tiawn. Rhaid ti gofio. Dwi'n meddwl bod Sian yn symud. Mae hyn yn cael i'w wneud weithiau mewn defnyddio dysgu Saesneg. Er enghraifft, I just didn't get the chance. I ddangos i ddysgwyr Saesneg nad yw pobl yn dweud I just didn't get the chance, fel arfer. Felly mae'n werth ystyried nodweddion Cymraeg llafar a phenderfynu pryd a sut byddwch chi'n cyflwyno rhain i'ch dysgwyr. Dau beth arall all helpu gyda Chymraeg llafar y dysgwyr yw yn gyntaf, os ydyn nhw'n recordio eu hunain a chwarae fe nôl. Gallen nhw wneud hyn yn y dosbarth fel gwedd cartre i chi neu ar eu pennau eu hunain. Mae gwrando nôl ar eich ynganiad yn datgelu nifer o bethau chi pan fyddwch chi'n dysgu iaith, ac mae'n dangos ble gallwch chi wella. Beth am recordio'r dysgwyr ar ddechrau, yng nghanol ac yna ar ddiwedd y flwyddyn i weld y gwahaniaeth? Wedyn, techneg yw cysgodi sy'n boblogaidd wrth ddysgu iaith. Mae dysgwyr yn dod o hyd i ddarn gwrando ar lefel briodol ac yn ailadrodd union yr un geiriau ar ôl y siaradwyr. Cysgod y siaradwr yw'r dysgwr. Mae'n syndod weithiau cymaint mae'n gallu helpu. Chwiliwch am shadowing ar-lein am enghreifftiau a rhagor wybodaeth. Fel enghraifft i chi, dyma rester o eiriau dynwyd o'r cwrs uwch. Sut gallwch chi ymgorffori ynganu yma te? Wel, beth am ddechrau gyda'r gair brwydr? Oes llafariad ymwthiol gennych chi ar lafar? Brwydrau, hawliau, asiantau. Ai brwydrau, hawliau, asiantau? Neu brwydra, hawliau, asianta sy'n eich ardal chi? Ymgyrch,
ymgyrchoedd, gelyn, gelynion. Pam mae'r llythyren yn newid i sain? Asiant. Sain sh sy'n yma i gynrychioli sain j Saesneg yn agent. Oes enghreifftiau eraill o hyn, fel siwrne, prosiect, siwmper? Sut mae sillafu sh ar ddiwedd gair a'i s i dot o hyd? Crib. Pam mae'r llyfariad yn hir? Cynorthwyydd. Sut mae ynganu'r ddwy Cynorthwywyr, ymgyrchwyr. Beth yw ynganiad y ddwy A pam nad oes angen y cysylltnod? Sut byddech chi'n ynganu cynorthwywyd ac ymgyrchwyd? Synhwyrau. Pam nad oes ait yn yr unigol? Anrhydeddu. Ydy'r yng nghanol y gair hwn yn anodd i ddweud? Arestio, hawlio. Sawl sillaf sy'n y rhain? A'i llyfariad lawn yw'r i, neu rhywbeth arall? Trywanu. Sut mae ynganu'r yma? Ydy'r yn swnio'n wahanol i aw yn ynganiad eich dysgwyr chi? Cyfartal. Llyfariad fer neu hir sy'n far? Ydy ynganu'r hon yn anodd? Pa eiriau eraill maen nhw'n cael trafferth gyda nhw? Mewn gwirionedd. Ydyn nhw'n gallu gwahaniaethu rhwng mewn a mawn? Mynd ar maen i'r wal. Ble mae'r pwyslais yn yr ymadrodd hwn? A'i llyfariad hir mae'r to bach yn ei dangos, neu rhywbeth arall? Mae cymaint o bethau i'w trafod, felly dewiswch beth sy'n berthnasol i'ch dysgwyr chi.